ka. Isut message mo kanyak han ko kuma-replyan ngem nadago ti message mo. Madama ti tongtongan nagpasagit kan kayam numabalin ti umutang isuti imbagam ay tao kininam nagkasang tarupam di kalagbayin di kaskastam adu ti istoryam adu ti bagbagam ket naawisak ngarud awan na balinak tamaasiyanak. Limabas manunga aldaw nadagumet napnapanam amin sang restaurant engka nanganan ay tao kininang nagkasang tarupam di kalagbayin di kaskastam adu ti istoryam adu ti bagbagam ket naawisak ngarud ngem di agsingir ako nagadu kaslaan balag mo agbayad hinblok tak payen hanggang makontak hanggang makita